sonido.
1 año y 8 meses. Dale, gordo, dale, hacer compañía ahí. Su participación. Muy bien cuidado, Eloy. ¿Por qué me regalaron tanta agua, che, en la pista para Eloy? Fuerte el aplauso para las chicas. Segunda fecha de picadas.
Damos continuidad. ...110 mejorado, Nico Tapia, tercer puesto. ¿Está haciendo ejercicios? Córdoba Julio, segundo puesto. Y Rubén Cabral, tercer puesto. Ya tenemos para el podio entero, pues. Todos revés hacen aquí.